Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni ruḥeɣ-d, ǧiha la maison de jeunes, deg Ɛezra Meqqran, le stade, win ccix, i wen-d-sekneɣ à peu près. Ata. Ur reggel ara l'artiste. Et donc, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ass-agi myagreɣ-d d yiwen n lɛebd yettɣenni, c'est un ancien chanteur deg Ɛezra Meqqran. C'est l'un des premiers chanteurs, meḥsub, i ikumasin ttɣennin deg Ɛezra Meqqran. Bac ad wen-d-iniɣ belli Ɛezra Meqqran, il y a beaucoup d'artistes, hein, il y a beaucoup de chanteurs, hein, il y a des chanteurs i iketben les chansons, jemɛen-tent deg yexxamen-nsen. Llan kra les chanteurs xedmen-d les chansons, fkan-ten i wiyaḍ ad ɣennin. La plupart les grands chanteurs i nesɛa deg Leqbayel tura ttɣennin. Llan kra n wuzlagen, c'est des chanteurs, yella yiwen ata dagi ɣur-i, anda yefka les chansons-is, deg yebɣa ara d-ihder. Fehmit? Yefka les chansons-ines, les grands chanteurs, netta yeqqim dans l'ombre, akka i qqaren akkenni. Mais mačči d annect-agi bɣiɣ ad d-hedreɣ. Bɣiɣ ad d-hedreɣ f l'engagement-nsen. Argaz-agi i yeqqimen akka tura, c'est un ami, c'est un voisin dans le temps. Yesɛa quand même un certain âge. Ɛmiruc-nni akk i ilaq ara d-dduɣ, mi yeqqim-iyi-d deffir, donc ttwaliɣ-k-id deg ṣṣbeḥ. Voilà. Wellah ar d-teddiḍ a Ɛmiruc, kečč ak-d-iniɣ nekkini. Mais mačči d Ɛmiruc, heddreɣ-d f win nniḍen, dagi wen-d-sekneɣ juste le bas, parce que voilà, netta. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, lḥaǧa, ixeddem les chansons si zik. La plupart les chanteurs tura, i yettɣennin, yettɣennin ara les chansons-ines. Mi yexdem-d yiwet la chanson, anida yettɣenni-d f yiwet teqcict i iḥemmel, iḥemmel-itt mliḥ mliḥ. Tagi ihedder-d dans les années 70, 75, akkit, et cetera. Donc, yettɣenni-d f yiwet teqcict iḥemmel-itt, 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 à un point on peut pas imaginer. Anida taqcict-nni yessaweḍ belli fkan-tt i yiwen nniḍen tezweǧ. Iggul Ṛebbi sebḥanu, inni-as lḥayat-iw kamel ur zwiǧeɣ. Cḥal tura deg 70 ar 2025, cḥal i yellan? Ɛeddant waqila 40 ans, ɛeddant 50 ans. Mais ad wen-d-iniɣ a wladi, ad wen-d-iniɣ a wladi, ar ass-agi aql-i nehder yid-s, ɣlin-as-d imeṭṭawen. Et pourtant, c'est une histoire i iɛeddan i 50 ans, fehmit? Yenna-d, iggul-iyi-d Ṛebbi sebḥanu, wellah, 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 a gma Ṭariq. Yenna-d, aḥeqq Ṛebbi, lukan as-d-ibru s wergaz-is, yakk ad d-ibru wergaz-is, aḥeqq Ṛebbi ar muhut. Yenna-d, aḥeqq Ṛebbi, atan tesɛa dderya, arma ṛebbaɣ-ten-id am arraw-iw. Yenna-d, mi leḥmala i ḥemmleɣ tinna, yenna-d, deg leɛmer ḥemmleɣ yiwet akken. Acu ara wen-d-iniɣ a wladi, iɛedda 60 ans i yesɛa deg leɛmer-is, iɛedda 60 ans. Bɣiɣ ara d-iniɣ un peu plus. Eh ben, wen-d-iniɣ, aḥeqq Ṛebbi, ar aseggas-agi ma yezweǧ. Ar ass-agi-nni ma yezweǧ. Acuɣer ur yezwiǧ ara? Parce que iḥemmel tameṭṭut-nni. C'est malheureux. C'est très, très malheureux. J'aurais bien voulu ad d-yehder, mais comment ad d-yehder? Ad ssiɣ ma zemreɣ ad t-id-kaptiɣ ciṭuḥ, mais yerwel. Ikumaṣi yakan yerwel. Acu ara wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, vive Uzellagen. Vive les chanteurs, les artistes, amek i ma llan. Imi ara d-xedmen. Voilà, donc il faut supporter les chanteurs et tout ça. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ lḥaǧa kan, ḥesset-asen mliḥ i les paroles i heddren. Ur heddren ara, heddren-d ayen i ttɛicen, heddren-d ayen i ɛacen, heddren-d ayen ara ɛicen. Et donc, les artistes-nneɣ i yella ass-agi, aḥeqq Ṛebbi, bɣiɣ ad s-rreɣ un hommage. Atah da. Aḥeqq Ṛebbi, ula d bɣiɣ ad s-rreɣ un hommage. Bɣiɣ ad yi-d-yehder netta, bɣiɣ ad yi-d-yehder f la chanson i yexdem akkenni. Malheureusement, malheureusement, atah yeggumma. Yeggumma. Acu ara wen-d-iniɣ lḥaǧa, leḥmala-agi tella, leɛceq yella. Mais bac ad iɛceq yiwen tameṭṭut, neɣ tameṭṭut ad teɛceq argaz, pendant 60 ans, aḥeqq Ṛebbi, ula d asteɛrfeɣ. Autant que les anciens, non? Autant que les anciens, non? Acu ad d-iniɣ, ad d-yaweḍ axxam, ad d-yuɣal deg tmeksa, neɣ deg tyerza, ad d-yaweḍ axxam, mazal netta d tmeṭṭut-ik dihin. Teḍra, teḍra mliḥ. Autant que lɛebd ad iḥemmel tameṭṭut pendant plus de 60 ans, mazal ar iḍ-a ad yettraǧu, ad yeṭṭalay, ma s-d-ibru wergaz-is, neɣ bac ad iruḥ ad tt-yaɣ ar iḍ-a. Est-ce que twalam a wladi, sken-t-iyi-d, est-ce que tella leḥmala nnig tagi? Yerna, ayen wen-d-nniɣ, la plupart des grands chanteurs, yeggumma ad d-hedreɣ anwa chanteur. Anida yenna-d, yella uchanteur, les chansons-iw merra iɣenna-tent. C'est des chanteurs i iḥekkun f tayri, c'est des chanteurs i nessen ɣennan f tayri, les chansons-nni nettɣenni-tent, et cetera, et cetera. Alors que d netta i tent-id-ixedmen. C'est vraiment, je trouve vraiment dommage que ameddakel-agi-inu d awezleg i iɣeẓra ameqqran i yezdeɣ, anida c'est un grand artiste. Yeɛceq tameṭṭut pendant plus de 60 ans. Kan as-d-iberri wergaz-is, ur t-id-yettya. Ad wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen, akken ma tellam, acu ad wen-d-filmiɣ juste, acu ad wen-d-filmiɣ juste, ad wen-d-iniɣ la maison de jeunes-nni, wagini d Lhond, l'équipe Lhond. Agi d la maison de wagini, d acu xeddmen dagi? Allah mazal acu xeddmen dagi, en tous les cas. Dihin tella la maison de jeunes, wagi d le stade. Dihin, ẓer tikkelt iɛeddan i wen-d-filmiɣ anda tella la maison de jeunes, akkit, et cetera. Donc voilà, ula d ttruḥun-d même s les excursions ar Wawezlagan bac ad ẓren Awezlagan, bac ad zhun akkit et tout. Wagini d winna n Butɛacac, voilà, agi teṭṭalayem. Lmelk n Butɛacac. Aguma d-ihḍer tin ar wala ṭumubil. Ad nruḥ ama d iɣzer-agi ḥeqqa Rebbi a wladi, ar dagi d-ukiɣ, ar dagi d-kkreɣ, ar j'adore, mecka ad ruḥeɣ ar dagi. Aggaɣ-d 15 n yum les vacances, ad ruḥeɣ ar tmurt, ad ruḥeɣ ar dagi, ar yiɣzer bac ad sɛeddayeɣ lweqt-iw dagi. C'est le plus beau endroit i ḥemmleɣ deg Iɣzer Ameqqran, d iɣzer-agi-ni. Ticki ad ruḥeɣ ad ṣubbeɣ arma d akessar, ad ruḥeɣ ad kkseɣ isebbaḍen, ičeqciren, ad serseɣ iman-iw, iḍarren-iw daxel n waman, u ad ruḥeɣ ad ttḥessiseɣ la بعض les chansons akka lɛali. Voilà, wladi, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Saḥitu.